إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، أوصيكم بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، وإياي أولا، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме бусалба нах, уггар хьалха васет ду-кх вай массаьрга, сайга, массо а бусалба нахе: اتقوا الله تعالى. Лекхий сийлахь волчу АллахӀ Делах кхера деза вай. Цунна муьтӀахь хила деза вай. إن الله مع الذين اتقوا. АллахӀ Дела Шех кхеринчаьрца ву Ша боху. Ша цаьрца ву шуна, Шех кхоьруш болчаьрца. Уьш муьлш бу? هم المحسنون. Диканаш деш, диканаш тӀехь берш бу уьш. Цул тӀаьхьа, лераме бусалба нах, вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалха герга ваханчу хенахь, хьаж дина цо, 10-чу шарахь хьаж дина цо, Зулкъиъда баттахь, и бутт дӀабала цхьа пхи де диссинчу хенахь, хьаж дан вахана иза, Хьаджатул-ВадаӀ олу цунах. Юха цул тӀаьхьа, оцу хьаж дечу меттехь, юха цӀа веачий, оцу тӀаьхьара кхаа-биъ бутт чохь чӀогӀа коьрта маьӀне долуш долу весеташ дина цо. Шен асхьабаш весеташ деш хилла цо. Весет бохург хӀун ду? Асхьабаш шел тӀаьхьа лело лууш долу хӀума ду иза. Асхьабаш дита ца лаьаш долу хӀума ду иза. Ша дӀакхелхча, цаьргахь цунна хила лаьаш долу хӀуманаш ду-кх уьш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, весеташ, цо дина долуш долу весеташ Ӏелам наха билгалдина, 15-16 мел лахаре весет, чӀогӀа коьрта весеташ ду-кх цо дина. Цо и весеташ, оцу васе олуш долу дашца весет деш, деш хилла цо вуьшта, сих-сиха и хӀума иштта хила лаьа шена олий деш хилла цо. Масалан, استوصوا بالنساء خيرا. Масалан, оцу весет до шуьга зударшца, дика хилалаш зударшка хьожуш хилалаш аьлла. Масалан, иштта кхидӀа: الصلاة، الصلاة، الصلاة бохуш весет деш хилла цо. Оцу весет до шуьга аьлла цо цӀе ца яккха хӀетте а, الصلاة، الصلاة, ламаз, ламаз бохург ду-кх иза. Масалан, пайхамар лиъна долуш долу хӀума ду иза. Цундела أنه صلى الله عليه وآله وسلم خشي أن توقع إخلال الأمة بذلك، فأوجب اهتمام به في آخر حياته، إذ عادة بما يهتم الموصي بالأمور المهمة جدا والتي يخشى أن يتوقع فواتها. Къаьстина и хӀума ца хилна кхоьруш, шел тӀаьхьа дисина кхоьруш ца деш, и хӀума ду-кх весет деш дӀаоттуш дерг а дуй, тӀедуьллуш дерг дӀакхалхаш волу стаг дӀакхалхале ша дийна волчу хенахь. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, الوصية بالصلاة. Тахана вай цо дина долуш долчу весетех уггар хьалха хьахон дерг الوصية بالصلاة, ламаз чӀогӀа весет дина цо. Хьадисехь деана, عن أنس قال: كان آخر وصية رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو يغرغر بها في صدره وما يفيض بها لسانه: الصلاة، الصلاة، اتقوا الله فيما ملكت أيمانكم. Цо оцу хьадисехь билгалдо Анас, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьарий са долучу хенахь, тӀаьхьарий кхелхачу хенахь, الصلاة، الصلاة, ламаз ма диталаш, ламаз бохуш, весеташ деш, Далла дуьхьал вахана аьлла билгалдо цо. Иштта Абу Дауд далийна долуш долу хьадис ду, عن علي, Ӏелах, رضي الله عنه, كان آخر كلام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, цо тӀаьхьарий деш долчу къамелех цхьа къамел дара шуна: «الصلاة، الصلاة», ва ламаз, ва ламаз бохуш. Иштта дехо хьадис деана, Аби Умама ал-Бахили бохуш волчу сахьабичух, цо дуьйцу, ша пайхамарца хьаж деш вара боху хьаджатул-вадаӀехь, хӀинца вай ма-дийццара. Далла хастам бина, Далла шукар дина юха цул тӀаьхьа: «ألا لعلكم لا تروني بعد عامكم هذا». ЛадогӀа, ва нах, хӀокху шарал тӀаьхьа кхин гой ца хаьа вай вовшийн, вай къаста мегаш ду шуна. «ألا لعلكم لا تروني بعد عامكم هذا». Тахана тӀаьхьара шо хила мегаш ду вай гуш долу шераш хьаж деш, хӀокхул тӀаьхьа кхин гой ца хаьа вай, олуш хилла цо. «فقام رجل طويل», цхьана стага хьала а гӀаьттина хаьттина цуьнга: «يا نبي الله، أو يا رسول الله، ماذا نفعل؟ يعني، ماذا تعهد إلينا؟» Дика ду тӀаккха, хӀай Делан элча, тхоьга хӀун де боху ахь, тхуна тӀе хӀун дуьллу ахь хьайл тӀаьхьа? Тхо кхетарехь, хьо дӀавер ву бохуш санна кхета-кх тхо хӀинца, тхуна тӀе хӀун дуьллу ахь, тхоьга хӀун весет до ахь? فقال عليه الصلاة والسلام, элчано элира боху тӀаккха оцу стагана жоп луш: «اعبدوا ربكم وصلوا خمسكم». Шайн Далла Ӏибадат дахьара аша. Шайн Далла Ӏибадат де, «وصلوا خمسكم», шайн дийнахь кхозза ламаз де. «وصوموا شهركم», шайн мархий бутт тӀебеача марха кхабалуш. «وأطيعوا ذا أمركم», шайна тӀехӀоьттина шаьш билгалвина волуш волу урхаллин дена муьтӀахь хилалаш. «تدخلوا جنة ربكم عز وجل», шайн Делан ялсамани чу кхочур ду шуна шу, аьлла. Уьш элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла дешнаш ду. Шайна тӀе хӀун дуьллу ахь, шайга хӀун де боху ахь, я РасулаллахӀ, аьлла, асхьабаша хаттар дича: «صلوا خمسكم», дийнахь пхиъ ламаз деш хилалаш, аьлла-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, лераме бусалба нах, тахана вайн къеган билгалдели оцу дешнашкахь, оцу пайхамаран хьадисашкахь, ламаз пайхамара весет динчех цхьа Ӏибадат ду шуна. Весет дина иза Ӏибадат ду, элчано тӀедиллина Ӏибадат ду и умматана. Уммато кӀадо ян езаш Ӏибадат дацара и тахана. Делахь боккха сингаттам бу, хийла адам хаало-кх вайна ламаз боху байбина лелаш. Ма боккха сингаттам бу иза. مكانة الصلاة, оцу ламазан болх, цуьнан меттиг, цуьнан сий ца дойуш лела техьа иза? الصلاة عماد الدين أو عمود الدين. Ламаз динан бӀогӀам бу. وهي الركن الثاني من أركان الإسلام. Ислам динан шолгӀа рукн ю иза. بعد الشهادتين, стагах бусалба хиллачул тӀаьхьа дохуш дерг ламаз ду. وأعظم أركان الإسلام العملية على الإطلاق. Ма-дарра аьлча, дегӀаца еш йолчу Ӏамалш юккъехь уггаре еза Ӏамал ю иза тахана. وهي أظهر شعار عملي لدين الإسلام. Стагехь долуш долчу ислам дин, зудчуьнгахь долуш долчу ислам дин билгалонех цхьа йоккха билгало ю ламаз. И ламаз дайдан йиш йолуш вац цхьа а бусалба ву аьлла волуш волу стаг. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله аьлла дин чу веана волуш волу стаг ламаз боху байбан йиш йолуш вац иза. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «فإن تابوا وأقاموا الصلاة». Нагахь санна цара ламаз уьш тоба а дина берзахь, то есть цуьнан маьӀна хӀун ду, вуьшта аьлча, уьш ийман дине а баьхкина, юха ламаз деш дӀахӀиттинчул тӀаьхьа аьлла, меттехь иймане баьхкинчул тӀаьхьа цаьргахь хила езаш йолу Ӏамал ламаз хилар ду. Тахана цундела, лераме бусалба нах, ислам дин рукн ю иза. Ламаз дин балхах цхьа дакъа ду, оцу дакъана тӀехь кӀадо еш волу стаг хийла хаало динехь къамелаш деш, динах лаьцна дин кӀорге гӀерташ стаг хаало вайн. Цундела, قال عليه الصلاة والسلام: «الصلاة عماد الدين، فمن أراد». Тахана ойла еш: «فمن أراد أن نصب خيمة بدأ بنصب العماد، والصلاة من أعلى معالم الدين». Тахана цхьа стаг арахь, эрна арахь шена палатка дӀатухуш хилча, четар дӀатухучу хенахь уггар хьалха когаш дӀахӀиттабо цо. Иштта ду ислам динехь ламаз болх, и ламаз дӀахӀотто дезаш ду. «وأقم الصلاة لذكري», боху Дала Къуръан чохь, ахь ламаз хӀоттаде, «لذكري», ша хьахорхьама. Цундела «لذكري» бохучун Ӏелам наха тафсир дина цигахь, дӀадахана долуш долчу умматашна массо а умматана, أي لأني ذكرتها في كل كتاب منزل على لسان كل نبي ورسول. Массо а Дала вахийтина волуш волчу пайхамарний, элчанний матта тӀехула массо а умматашка билгалдина долуш долу Ӏибадат ду и, боху маьӀна лерина цуьнан. Цундела, лераме бусалба нах, الصلاة، وفي الصلاة أنس المشتاقين وراحة عباد الله المخلصين. Оцу ламаза хьокъехь Делан гергара нах, дикачу нехан самукъа ду и, дикачу нехан марзо ю иза, وعون الأولياء المتقين, Делах кхоьруш болчу нехан гӀо ду и ламаз. Дала Къуръан чохь боху: «واستعينوا بالصبر والصلاة». Оцу ламаза шайна гӀо деха Деле боху. «وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين». Делах кхоьруш боцчарна чӀогӀа хала ду иза. ولكن وللأسف الشديد وقع في أمة الإسلام التقصير فيها وقوعا بينا ظاهرا. Цундела боху тахана, вайна ма-хаъара, боккха сингаттам бу шуна, ламаза болх байбина лелаш хийла адам ду, дин дуьйцуш, къамел деш динах лаьцна, амма Ӏуьйра ламаза хан тӀехӀоьттуш, ламаз кӀеззиг бала болуш, маьркӀажа хан тӀееача, ламаз дӀатоьттуш, иштта пхьуьйра хан тӀееача, ламаз дӀатоьттуш. Делахь, لكل صاحب قلب حي، فالناظر في حال المسلمين اليوم يتفطر قلبه حزنا على ما آل إليه أمرهم تجاه هذه العبادة العظيمة، فهم في كثير من الأحيان بين تارك لها بالكلية ومتهاون في المواظبة عليها ومقصر في بعض شروطها ومواقيتها، أما الإخلال بخشوعها فأمر ظاهر للعيان. Тахана хьекъал долуш волу стаг, кхетам болуш волу бусалба стаг ойла а йина, и тӀаьхьакхуьур ву хӀокху балхана. Юкъахь долуш долчу хьолан цо и хьал дуьстича, цунна хаа дукха боккха сингаттам буй уммате кхаьчнарг тахана. ХӀунда оцу ламаза болх байбина лелаш ду тахана уммат. Уммат хьал гӀийла ду тахана, хӀунда аьлча оцу ламаза хьокъехь цхьаверг ламаз дуьтуш ву, цхьаверг ламаз тӀаьхьатоьттуш ву, цхьаверг и ламаз дан ма-деззара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, ма-дарра, и ламаз шена Ӏама а дина, массо а ма шен цу чохь хила дезаш дерг кхочушдеш ца хаало вайна. Цундела, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى في الصلاة. Ламаза хьокъехь Делах кхера деза вай, лераме бусалба нах, ваьш кхера деза вай. Вай цӀийнан охӀланашка омра дан деза вай ламазца. حكم الصلاة, оцу ламаза хьукам хӀун ду? قال ابن الرشد المالكي: وجوب الصلاة بين من الكتاب والسنة والإجماع، وشهرة ذلك تغني عن تكلف القول فيه. Тахана и ваджиб хилар, и перз хилар цу хьокъехь Къуръано, пайхамар суннато, массо а Ӏелам наха бинчу сацамо чекхдаьлла хӀума ду иза, юха-юха дийца хӀума а дац иза. Цундела и ваджиб хилар, перз хилар тӀехь цхьа а шеко яц бусалба нехан. Цундела, أيها المسلمون, и ваджиб долуш долу фард кхочушдан ма-дезара кхочушдан деза вай. Тахана вай билгалдийр ду مواقيت الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Оцу ламазан Дала тоьхна шен хенаш ю шуна. Оцу аятехь боху Дала: «إن الصلاة», и ламаз аша деш долу, «كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», нахана тӀедиллина перз ламаз ду и шайн хенаш билгалйина, أي محدودا معينا, билггал йолуш йолу хенаш чохь дан дезаш ду иза. يقال وقته فهو موقوت. Мавкъут боху тоьхна йолу хан ю Дала цунна доза тоьхна, ووقته فهو مؤقت. يعني، والمعنى إن الله افترض على عباده الصلوات وكتبها عليهم في أوقاتها المحددة. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала шайн билгалйина хенаш ю цуьнан, оцу хенаш чохь бен и дан йиш йоцуш, оцу хенаш чохь и дан дезаш, шен цхьа бехказло, Ӏузурло тӀехӀоьттина верг воцург. Бехказло, Ӏузурло ерг мила ву? Висвелла виснарг ву, я наб кхетта виснарг ву. Кхин цхьа а бехказло яц тахана ламаз дита. وقد أمر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамар омра дина, بأداء الصلاة, ламаз кхочушде, في أوقاتها التي شرع الله, Дала билгалйина йолуш йолчу хенаш чохь. فقال كما في حديث أبي ذر: صل الصلاة لوقتها, аьлла элчано, عليه الصلاة والسلام. Аша ламаз кхочушде шен хенан чохь. Цундела, أيها المسلمون، فيجب على المسلم أن يأتي بالصلوات الخمس في أوقاتها. Цундела бусулба стеган декхар хӀун ду тахана? Ламаз шен хенан чохь дар, шен хенан чохь деш, المعينة لها، فتأخيرها عن أوقاتها من غير عذر كنوم أو نسيان من أكبر الكبائر. И ламаз шен хенах даккхар, цхьа а бахьана доцуш, бахьана хӀун ду вай ма-аллара, вижина висарца я висваларца доцуш, шен хенахь доцуш деш долу ламаз даккхийчу къинойх къа ду иза. Цуьнан бух хӀун бу вай? من تأخير الصلاة عن وقتها وأنت تقرأ قول الله عز وجل. Тахана вайна массарна а гуш ду аят, вай Ӏамош ду иза, вай доьшуш ду иза: «فويل للمصلين». Жоьжахати чохь Ӏазап ду шуна, боху Дала, للمصلين, ламазаш деш болчарна. Уьш муьлш бу? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Уьш бу уьш, шайн ламаз шайн хенан чуьра дохуш, кхечу хенан чохь деш, шен хенан чохь ца деш, кхин хан. قال القرطبي, Къуртубис баха цуьнан хьокъехь, عن ابن عباسах: «الذي يؤخرونها عن أوقاتها». Шена тоьхна йолуш йолчу хенал шен дозан чуьра араяккхар ду и хан. Иза дозан чуьра ара а ваьлла, оцу гура чуьра ара а ваьлла, и ламаз дар ду иза, боху маьӀна ду иза. Боккха кхерам бу иза оцу аятехь. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ламаз деш волчу стагана, ламаз деш валахь иза, кхерам тосуш, АллахӀ Дала билгалдеш ду. Цундела, أيها المسلمون, тахана дуьненан хӀуманашца вай дӀалоьцуьйтуш, ламазаш тӀаьхьа а тоьттуш, лела йиш яц шуна вай. اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера. وأقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. فاستغفروه. أستغفر الله العظيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، وللصلاة آداب. Оцу ламазан шен гӀиллакхаш ду шуна. Оцу ламазан гӀиллакхаш ду шуна вай тергал дан дезаш. Уггар хьалха и ламаз деш волу стаг, الإخلاص لله, АллахӀан дуьхьа дан дезаш ду шуна вай и ламаз. Доггах дан дезаш ду шуна вай. فالمراءة بالصلاة, ша ламаз деш нахана гайтийта гӀертар, من صفات المنافقين, мунафикъ нехан сифатех ду шуна иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду вуьшта аьлча, нахана юккъехь волчу хенан чохь ламазе волуш, амма ша цхьалха висча, ламаз бала боцуш, Ӏуьйра ламаз хан тӀеоьцучий, вижина висарий бала боцуш, иштта кхидӀа а шен ламаз тӀаьхьатеттичий бала боцуш, амма нахана юккъехь ша висчий, чӀогӀа ламазан бала болуш хуьлуш, иза цӀена дац шуна. الإخلاص, ламаз деш волу стаг, цуьнгахь боккъала цӀена Делан дуьхьа, гайтийтар дуьхьа доцуш хила дезаш ду шуна. ХӀунда Дала Къуръан чохь боху: «يراءون الناس», нахана гайтийта гӀерта уьш шаьш, «ولا يذكرون الله إلا قليلا», кӀеззиг бен Дела хьахош нах бац уьш, боху Дала мунафикъ нах буьйцучу меттехь. Дала лардойла вай мунафикъаллех. ШолгӀаниг, оцу ламаза адабех адаб хӀун ду? النشاط لها, стаг шовкъийла хилар, ламаз хан тӀекхочучу хенахь, والفرح بها, цунах ваккхий вуьйш, самукъа долуш, فإن الكسل والتثاقل, ламазан хьо хьалагӀоттучу хенахь мало еш хилар, хьо чӀогӀа дегӀ доьжна хилар, дегӀ дазделла хилар, من صفات المنافقين, мунафикъ нехан сифатех ду иза. Цундела оцу ламаз адабех, оцу ламаз гӀиллакхех шолгӀа гӀиллакх ду шуна, ша ламаз хан тӀекхочучу хенахь стаг, бусулба стаг, ваккхий вуьйш, хазахеташ, самукъа долуш, шовкъийла волуш ламазан кийча хилар. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى». Мунафикъ нах буьйцучу меттехь шаьш ламазан дӀахӀуьттучу хенахь ма чӀогӀа хала дӀахӀуьтту уьш. И бохург ду хала дӀахӀуьтту, дегӀан могушаллица хала дӀахӀоттар дац цигахь лууш дерг, кӀадо еш, дог ца догӀуш, мало еш, бохург ду иза, дегӀ дазделла, гуттар а чӀогӀа малонаш чу а вахана стаг Далла дуьхьал хӀоттар ду иза. والعياذ بالله من النفاق, Дала лардойла вай мунафикъаллех. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг الاستعداد والتهيؤ, ламазан кечам бу шуна бан безаш, бусулба стаг. Оцу ламаза адаб ду иза, الاستعداد والتهيؤ لها بأمور منها. Уьш хӀун ду? Кечам бан хӀун бу цо бан безаш берг уггар хьалха? لبس الثياب الحسنة, шена тӀехь хаза духар хилийтар, гӀолехь долу духар хилийтар, шолгӀаниг صلاة النوافل القبلية حيث شرعت, хьалха долуш долу раватиб суннат ламаз дина, البعد عن أسباب تشويش الذهن كالصلاة بحضرة الطعام أو في حال شدة الحر. Масалан, иштта кечам бар юкъадогӀуш ду шуна, стагга ша ламаз тӀе гӀоттучу хенахь кийча яа хӀума кхача кийча а болуш, ламаз тӀе дӀа ца гӀоттар. Иштта арахь тӀех чӀогӀа де дохделла а долуш, бӀаьстен чохь, масалан, жиммал делкъа ламаз тӀехьататтар, арахь тӀех чӀогӀа йовха а йолуш, ламазан дӀа ца гӀоттар. Оцу ламаз адабех цхьа адаб ду иза. Иштта доьалгӀа صلاتها في الجماعة للرجال. Иштта и ламаз ша деш волу стаг жамаӀатехь ламаз дан хьажар ницкъ ма кхоччу. وصلاة الجماعة للرجل الأمين الصحيح واجبة. Ӏеламнаха хӀун боху? Могуш волуш, маьрша волуш волу стагана важиб ма ду боху жамаӀатехь ламаз хӀоттар. Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа стаг веанера боху, бӀаьрзе волуш. Цо хаьттира боху: «يا رسول الله، استأذن النبي صلى الله عليه وآله وسلم». Пайхамаре пурба дийхира цо, шена бакъо яккха гӀоьртинера иза, لبعد بيته, шен хӀусам генахь хиларца, وعدم وجود قائد يقوده, ша хьавалош маьждиге стаг шен ца хиларца. فلما سأله النبي صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамар хаьттина хиллера цуьнга: «هل تسمع النداء بالصلاة؟» Хьуна ламазан азан деш хезий аьлла. فقال: «نعم». فقال: «فأجب». ТӀаккха важиб ду хьуна, элира цо цуьнга. Цундела, أيها المسلمون, ницкъ ма кхоччу, жамаӀатехь, ша шен хӀусамехь виснехь, жамаӀатехь, тобанехь дан хьажар, оцу ламаза гӀиллакхе гӀиллакх ду шуна иза, важибатех цхьа важиб ду шуна и. ПхоьалгӀаниг: تحري السنة في أفعال وأقوال الصلاة, ша деш долчу ламаза тӀехь долуш долу суннат белхаш, оцу тӀехь само яр, цуьнан ладам бар, حتى يتعلم المسلم امتثال أمر المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم, элчано дина долуш долу амран тӀаьхьавазар ду цуьнгахь. «وصلوا كما رأيتموني أصلي», ша ма-дарра делушний ламаз, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела пайхамар мел дина долуш долу зикр хӀун ду Ӏаьжна, оцу ламаза тӀехь пайхамар суннан белхаш хӀун ду Ӏожуш, оцу ламаза тӀехь и суннат белхаш совбахар. Иштта ялхазо: الخشوع فيها وإحضار القلب. И ду вай тахана билгал дан дезаш дерг. Коьрта вай тӀе Ӏаткъам бахийта безаш долуш долу дакъа: الخشوع فيها. Оцу ламаза тӀе дӀахӀоьттуш стаг Делах кхоьруш, оцу ламаза чам хууш хилийтар. وإحضار القلب, дог шен меттахь дитар. وهذا أعظم آدابها, и уггаре доккха гӀиллакх ду оцу ламаза. بل هو روحها, иза оцу ламаза са ду, оцу ламаза уггар коьрта меже ю иза, الذي به تتحقق الصلاة ثمارها التي لأجلها شرعت. И бахьана долуш Дала тӀедиллина ду шуна и ламаз хӀокху умматан. И Делах кхерар, цуьнан чам, оцу ламаза чам вайна хаийта, оцу Ӏалашонна тӀедиллина ду и ламаз. من تحصيل التقوى وسائر الأخلاق الفاضلة. Оцу ламазций Делах кхерар хьоьгахь совдала дезаш ду. И ламаз ахь дарца Делах кхерар, хушуъ, хьоьгахь совдала дезаш ду. Цул совнагӀа أخلاق فاضلة, хаза хила долуш долчу гӀиллакхашкахь соввала везаш ву хьо. والتخلي من مرذول الأخلاق وكل فاحشة ومنكر. Ламаз деш волу стаг, ламаз хӀоттош волу стаг боьхачу гӀиллакхех, оьзда доцучу хӀуманех ларвала везаш ву иза, и ламаз бахьана долуш. بل إن ما يرجى بالصلاة من الثواب إنما يحصل للعبد بقدر خشوعه وحضور قلبه. Хьан дог меттахь хиларе хьаьжжина, хьо кхераре хьаьжжина ял алсам хуьлуш ю ламаз деш волчу стагана. Дала Къуръан чохь боху шуна: «قد أفلح المؤمنون». Боккъала декъала хилла шуна муъмин нах. Уьш муьлш бу? «الذين هم في صلاتهم خاشعون». Уьш бу уьш, шаьш ламаз дечу хенахь Делах кхоьруш болуш, ламаш деш берш. Шайн ламаш тӀехь болчу хенахь Делах кхоьруш болуш ламаш до цара. оцу ламазаш, и ламаз дар бахьана долуш ийманашкахь сов буьйлуш, шайгара вониг Ӏаддуьту цара, шайгара вониг шайн дегӀамех къастадо цара, диканиг тӀелоцу цара, диканиг леладо цара. Иштта Ӏан Ӏаммар бин Ясирх дуьйцу, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла цунна: «سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول», Элчано олуш хезара шена: «إن الرجل لينصرف من صلاته», баккъала къонах шен ламаза тӀера дӀа чекх ма волу иза, «وما كتب له إلا عشر صلاته», шен ламазах итталгӀа дакъа беха ял ца хуьлуш, итталгӀа декъах йолуш йолу ял бен ца хуьлуш ламаз чуьра ара ма волу иза. «وتسعها», иссалгӀа дакъа бен ял ца хуьлуш ара волу иза, «ثمنها، سبعها، سدسها، خمسها، ربعها، ثلثها، نصفها», бохуш дӀавахара Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пхоьалгӀа, ялхалгӀа, аьлча ворхӀалгӀа, ялхалгӀа, пхоьалгӀа, иштта ах бен ял йоцуш стаг ара ма волу шен ламаз чуьра. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Оцу стеган Делах кхераре хьаьжжина ял хьайоккхуш ю оцу стага шена оцу ламазера. Цуьнан хушуӀе хьаьжжина хьо ламаза тӀе дӀахӀуттучу хенахь, оцу ламаза тӀехь хьан хилла долуш долу хушуӀ, хьан АллахӀах кхерар, цуьнга хьаьжжина ял ю хьуна хуьлуш. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أول شيء يرفع من هذه الأمة الخشوع». Уггар хьалха хӀокху умматера дӀаойбан долу хӀума и хушуӀ, Делах кхерар ду-кх. «حتى لا يرى فيها خاشعا», Делах кхоьруш волуш волу стаг цхьа а ламаз дечу хенахь гур воцуш. وعن عبادة بن الصامت дийцина хьадис ду, قال: «يوشك أن تدخل المسجد فلا ترى فيه رجلا خاشعا». Цхьа зама тӀеян герга ду-кх, аьлла цо. Хьо маьждиг чу ваьлча, хьуна цу чохь цхьа а стаг ламаз деш болчу нахана юккъехь, хушуӀ долуш ламаз деш стаг ван вуй те хӀокхарна юккъехь аьлла хьуна хетар долуш. Иштта зама. والخشوع الحقيقي. Лераме бусалба нах, вайна и хушуӀул хьакъикъи, бакъдолуш долу Делах кхерар, хушуӀ хӀун ду хаий деза вайна тахана. Шина хӀуманца дехкалуш ду иза. الجزء الأول ظاهر. ТӀехула долуш долу суьртаца хушуӀ хила дезаш ду вай. وهو سكون الأعضاء في الصلاة. Ламаза тӀе дӀахӀоьттина волу стаг шен дегӀан меженаш дола деш хила веш ву иза. والطمأنينة فيها وعدم الالتفات بالبصر. БӀаьргаш дӀасахьежош, дегӀан меженаш меттах йогӀуш, бегаш беш, маша ловзош, иштта телефон тӀе яхана ойла, иштта хила веш вац иза. И ду и хушуӀ боху, и ша доллу хӀума коьрта чу дӀадаккхар, хьайн дегӀ эсала волуш АллахӀна дуьхьал дӀахӀоттар. ШолгӀаниг جزء باطن وهو حضور القلب. ШолгӀаниг хӀун ду, дагах хоттаделла хӀума ду иза. ليعي المسلم كل قول أو فعل في الصلاة فينتفع به في دنياه وأخراه. Ша ламаз дечу хенахь, ша мел олуш долу дош оцу ламазах хоттаделла долу. Масалан, «الحمد لله رب العالمين» ша аьлча, ша хӀун аьлла хаар? «الحمد لله رب العالمين». Хастам бу-кх АллахӀ Далла, хӀара дерриг Ӏалам кхобуш волчу. Тавхьид, АллахӀ цхьаъ веахь, ва ма веззара. ХӀора айхьа олуш долу дошан маьӀна хаа хууш, цунах кхета хьожуш, иштта цуьнан ойла а еш и ламаз дар. ШолгӀаниг إحسان الإعداد للصلاة والتهيؤ لها يأتم الوجوه وأكملها من إتمام الطهارة ولبس الثياب النظيفة واختيار المكان المناسب. Иштта оцу хушуӀехь хьо сов воккхуш долчех цхьаъ ду, церах цхьаъ ду стагга ламаз эцучу хенахь, эца ма-деззара ламаз оьцуш, шена тӀехь наджаса ю-яц хьожуш, ша дӀахӀуттуш йолу меттиг а, ламазна дӀахӀуттуш йолу меттиг а цигахь и цӀена ю-яц хьожуш дӀахӀоттар. ШолгӀаниг المجاهدة في إحضار القلب, шен дог меттахь хилийта къахьега дезаш ву вай хӀора ша ламаз тӀехь волчу хенахь. ДоьалгӀаниг «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» ала дезаш ву вай хӀора а, оцу шайтӀанах гена ваккхар АллахӀе деха дезаш ву вай хӀора ракаӀатехь а. ПхоьалгӀа تدبر ما يقرأ من القرآن وما يقول من الذكر. Оцу ламаза тӀехь хӀора зикар шен маьӀна ду шуна. ХӀора меттехь, хӀора оцу ламаза тӀехь болуш болчу белхан шен чулацам бу, шен маьӀна ду, цуьнан ойла яр, цуьнан тидам бар. تفكر في حركات الصلاة وكيف أنها حركات تذلل وتواضع لله سبحانه. Оцу ламаза тӀехь мел еш йолу Меттаххьара, оцу ламаза тӀехь меттаххьара ахь лелош долу, ша дерриге АллахӀан стаг хьаставалар ду иза. АллахӀан субхьанаху ва таӀала: «Со хьан лай ву хьуна, со хьуна муьтӀахь ву хьуна». Ахь мел беш болу болх оцу ламаза тӀехь АллахӀ хьо лай хилар гучудоккхуш, мукӀар хуьлуш болх бу оцу ламаза тӀехь мел беш берг. Цул тӀаьхьа ترتيل القراءة وتحسين الصوت. Иштта ламаз деш волу стаг Къуръан ша доьшучу хенахь, мелла хаза дезаш хьожуш, нийса дезаш хьожуш, والأذكار والأدعية, оцу ламаза тӀехь азкараш ду, иштта доӀанаш ду, сужудехь, иштта рукуӀехь шен-шен меттехь, المحافظة على السنن القبلية والبعدية, оцу ламазал хьалха долу суннаташ, тӀаьхьа долу суннаташ терго яр, النظر إلى موضع السجود, ша ламаз деш йолчу метте хьоьжуш хилар, ламаз тӀехь волчу заман чохь, ташаххуд дешаза йолчу хан чохь даиман ша сужуд дечу метте хьоьжуш хилар. Уьш хушуӀ, стаг хушуӀ совдоккхуш долчу балхех белхаш бара уьш. Лераме бусалба нах, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى في هذه العبادة. Оцу сийлахь хила долуш долчу Ӏибадат тӀехь кӀадо ян ца еза вай, лераме бусалба нах. Тахана боккха сингаттам бу шуна, и ламаз дарехь цхьаверг сихло, цхьаверг цу тӀехь ян езаш йолу тӀамаънина, цуьнан рукуӀ дерг, иштта цу чохь ваджиб долу хӀума, цу чохь долуш долу суннат долу хӀума, цу чохь долуш долу хушуӀ, Делах кхерар, совдалар, цу тӀехь бала кӀезиг болуш хуьлу, амма вайна хаа дезаш цхьа хӀума ма ду. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. И хаа ма деза вайна. И ламаз, валлахӀи, вай дан ма-деззара, АллахӀ реза волчу кепара, пайхамар ма-дарра и ламаз вай дахь, вай хьал толур долуш ма ду. ХӀунда АллахӀ Дала дош делла вайна. И ламаз дан ма-деззара вай дахь, Цо оцу ламазо массо а вочух вай юхатухур ду аьлла. ТӀаккха цуьнан маьӀна ду тахана вай хьал толуш ца хилча, вай амалш вай толуш ца хилча, цуьнан маьӀна ду вай дан ма-деззара, АллахӀ реза волчу кепара вай и ламаз деш ца хилар. Цу чохь хила ма-еззара йолуш йолу хушуӀ вайгахь ца хилар. Цуьнан ваджибаташ, цуьнан арканаш, цуьнан сунанаш, и хила ма-деззара и Ӏибадат вай кхочушдеш ца хилар билгалонаш ю уьш тахана, хӀунда аьлча вайн юкъахь болуш болу эшамаш, вайн юкъахь долуш долу ийманаш гӀийла хилар, ша дерриге а вай хьал гӀийла хилар, оцунах доьзна хила тарлуш ду и, хӀунда аьлча: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Массо а Дела реза воцуш долчу хӀуманах вухатухуш хӀума ю и, Ӏибадат ду и ламаз. Цундела: «أوصيكم عباد الله وإياي أولا». Ас васет до, баккъала а, лераме бусалба нах, уггар хьалха сайга дарца, оцу ламаза тӀехь къахьегийта вайга, оцу ламаза и дан ма-деззара, нийса дарехь, и Ӏамадарехь, и кхочушдарехь къахьега деза вай. اتقوا الله تعالى. АллахӀ Деле доьху вай баккъала: اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل الدين. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.